merhaba. Başlıktan da anlaşıldığı üzere bugün sizlere İbn Sina'nın öksürük için birkaç tarifini vereceğim. İlk tarifimiz öksürüğün en tesirli ilacı olarak geçmektedir. Zencefil ve bal karıştırılarak günde 1 tatlı kaşığı yenir. Diğer bir tarifimizde ise hardal ile balı karıştırıp günde 1 tatlı kaşığı yiyoruz. Eğer geceleri uykunuza mani olan kuru bir öksürüğünüz varsa servik kozalağını kaynatıp 1 bardak içiyorsunuz. Son tarifimizde çocuklarda bulunan şiddetli öksürük için. Eğer çocuğunuzda şiddetli bir öksürük mevcutsa incir ile sütü pişirip çocuğunuza yediriyorsunuz. Şahsen uzun videoları hiç sevmediğim için sizlere en kısa şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yarar. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.